Obuhingi n'oburiisa nibukuhikibwaho Ankole Coffee Producers and Cooperative Union Limited. Obuhingi n'Oburiisa Program Mwebare kuba muri aha TV, mwebare n'okutukunda. Nitubakunda munonga. Nituba nitugyenda nk'oku orikukimanya kubaasa kwetoorora ebyanga, tukabaasa kugaaniira n'abahingi n'abariisa bakatushomesa ebintu ebi barikuba nibakora. Oijuke ngu turiyo nitutoorana omuhingi arikusingayo omu Uganda yoona kandi turiyo nitugyenda nitugaaniira n'abantu abarikukora ebintu byabo. Ahu nyemereire aha, nyemereire omu musiri gw'emizabibu. Emizabibu egi nibagihinga kandi bagaruka bagikoramu ebintu nyamwingi. Nituza kuba nitugamba aha value addition eizooba eri, tubaase kureeba really egyo emizabibu nibagikoramu bata eky'okunywa ekya wine ahabw'okuba twabaasa kutaahira na bataahi baitu aba Red Star nibakuba nibatworeka procedure egyo. Waahinga emizabibu egi, oihireho kugitwara okagiguza nk'oku eri, noobaasa kugikoramu value addition obaase kutungamu kihango oganyirwe omu buhingi bwawe. Obuhingi n'oburiisa program neekukibaho bataahi baitu aba Ankole Coffee Producers and Cooperative Union nibashangwa aho omuri Kabwohe. Factory yaabo niho eri kandi iwe waaba ori omuhingi w'omwani noobaasa kubeegaitaho otunge obuheereza bwabo. Nibanyeta Edmon, Principal Farmer. Amaziina nibanyeta Mujuni Robert, omu kyaro ekindi ni Nyamatojo kandi omuzaabibu ogu kuza kuguhinga embibo yoona tukagiiha omwa Mukamanyero omu Katojo. Museveni ku yaamutwire aheeru omuri Germany ngu aze kubyega yaateera omuranga kunu yakutuhingira kimwe kwonka tuganyiirwemu. Emizabibu egi hati iwe nohinga emizabibu erikwingana ki aha kandi emizabibu egi nibagihinga bata in case omuntu yaaba ariyo nakureeba aha TV nawe arikwenda kutandika ekintu nikyo kimwe? Omuzaabibu noobanza ohinga entabire, otimba ebiina, otimba fuuti nka ikumi ahari ikumi, otamu amasha, oshara obuti, obuta omu beedi oihamu oteekamu obyara, haija harugamu ekiti nk'eki eky'okurya eki twemereireho. Obuti nibuuha nooshara obuti buuha tinakwetegyereza. Obuti nibashara nk'otu, nikwo kushara okata omu itaka kakaija kakora ekiti nk'eki. Nosharisa omuhoro? Sekatuwa. Hariho mashini nibazeeta sekatuwa. Nizikora nka makansi. Obushara obanza wata omu bedi. Okiheza oija nk'okwezi kwona hati oija oihamu noteeka omu biina ninga ota omu buveera. Waaba noyenda kuguza abandi obaguza, wayenda kwebyarira omu musiri oyebyariramu. Ekirikumanyisa emizabibu tibakubyara bijuma? Obujuma nibumera kwonka nibusiibayo kukura okukira eki ekiti eki waabyara. So waabyara ekiti narakusya? Narakusya. Ni bintu ki ebi obaasize kwetandikiraho aha faamu aha kukora okagira oti eki n'eki nyowe nkakyetandikiraho naareeta obwengye obu naabugaitamu hati nindeeba bumpikize aha kuba omuhingi ow'omutaano? Tukeegyesibwa twakora tuta ebitandaaro tushomesiibwe. Kwonka tikugira ngu tukaza omu mashomero twabishomera omuntu bakaba batuta omu guruupu batwegyesa oku turaabikore tuti. Kwonka twine method ibiri hariho ey'okuhingira aha waya endiijo n'ey'ekitandaaro ezindi tinkazireebireho. Tushoboorore methods ezo ibiri emwe ahari emwe. Egyo ekiti kimwe nikiteera kiro igana. Kwonka eya layini neebaasa kuteera kiro nka itaano zonka. Mbwenu egi neeyera munonga okukira. Ekirikureeta ekyo niki? Eki nikiranda kandi eya layini tekaaranda yo neeguma aha layini emwe ecwera haihi kandi yo noshanga noogibyara nka fuuti ina ahari ina kandi eki noreeba ni ikumi ahari ikumi ekitanda kyo kimwe kyonka ekiti nikiteera kiro igana. Omwaka gwona ninga? Omu mwaka nigweramu emirundi ebiri. So hati egyo emizabibu ka mwaheza kugihinga nimwiza mugitunda nkahi nimwiza mufuna muta market yaayo nimugisharuurira aha stage ki? Omuzaabibu ogu nigwerera ameezi ashatu n'ekicweka otandika kushoroma ebijuma. Ahu turikusapurayinga habanza hazamu abatembeya nibagitwara za Kampala batwara Mbarara tuheeza tuheerezaho aba fakitore nituha omwami Mukiira tuheereza omwami Silver bityo owa Red Star. Hati Naakimanya nta nti hati omuzabibu gwangye gwayera nigwerera obwire burikwingana ki, nkaagushoroma nta, nkaamanya nta ngu. Nigutandika guri guriini gukihinduka guba buraaka omanya kumanya ngu gwayera. Guhinduka kara gwiragura nk'ogu ogu nkwatsire omu ngaro. Hati egi oine ehiire? Ehiire egi. Hati egi nenyuukwa yaaza omu fakitori nibaihamu nanka wayini. Hati ka tugire ngu waagiiha omu nasale bedi waabyara, nooba noogireeberera ota? Nenda ndeeberera ki? Endeeberera ei erikwenda eky'okubanza waagita omu biina n'okugitinda nikyo kikuru. Ogaruke ogisimbirire obuti nk'ogu ogu waareeba aha rubaju aho, osimbirire obuti eranda, tokuhika nooguta aha kitandaaro noobanza waaguta aha kati gwayemerera. Gwahitsya nka fuuti zingahi? Fuuti nka ina n'ekicweka ahaiguru oguta aha kitandaaro. Nagwo nigutandikira nk'aha bitookye bibiri, nk'eki eki nkwatsire ni nk'omwani ogurikubanza ekikopo kimwe. Hati nagwo buri sizoni oguma nigwongyeraho nigwongyeraho nigwongyeraho. Hati nk'ogu ogu hariyo hati ekiti kyagiire omu kiro nka makumi ana. Kwonka hariho obu kirikwija kuhitsya omuri kikumi bikiri bito, biri omu myaka etaano ogu omusiri. Hati ogu omusiri ogu turiho guri omu myaka etaano? Etaano. Ku guraaze omuri ikumi nooshanga ekiti nikihitsya kiro igana. Kiro kikumi ekiti kimwe? Ekiti kimwe. So hati emizabibu egi because hati endaaba wamara kugihinga nomugira kukoresa mibazi ki kugifiirira? Tekwetaaga kufiirira teine bihuka bikugiteganisa? Eine nanka endwara ei bakweta blight nayo neebabuka ni nk'enyaanya. Mbwenu emibazi emibazi eriho omu za supa nanka mbarara omu senturo nikwo eyayo negura sente nyingi kwonka hati nitukozesa ey'enyaanya za indofiiru, dayisiini niyo tukuteekamu. Waaba otagufuhiire burayiti neteera amapapa gababuka hati ebitookye bitandika kukura byona bikunkumuka oraakya kyarwara ningira waabireebamu nk'omwo oraakyakwatwa kyahompatana biragara mbwenu ofeerwa tokwihamu. So noteekwa kufuhirira emirundi nkengahi omu wiiki? Nanka omu wiiki nofuhiriramu omurundi gumwe endiijo wiiki n'endiijo wiiki kurora ngu omubazi wagutabura gye. Nomanya obwire obwingi products nizikira kufeera aha ku harvestinga aho aha kusharuura. Emizabibu nibagisharuura bata bakagipakinga bata kuza kugisya omu market? Omu market nikirugiirira factory ei orikutwaramu. Waaba nosharuurira omu bwingi noreeta sahara otamu ekitapi kisya mushoroma n'ebyibo murikutambika omu motoka. Waaba notwara omu factory ezi eya makye makye nogita omu mabaketi okoma ahari piki otwara. Yaaba neeza omu supamaketi abo nibashoromera omu bibokisi bapakinga batwara. Nibagucwa bata aha kiti kyagwaho? Noomara gakutura ebijuma byonka ninga? Aha gwine joyinti yagwo waaba nogucwa. Gitworekyere nka ahari ogu ogu nkureebaho. Yaaba ka joyinti noreeba kuruga aha kuza aha. Ka joint era nkaka. Hati aho joint egyo niho okukuturira? Eeh noora oku kacweka. Niyo joint. Nyowe ka ninkuturira kuri eruguru aha kiti. Aa ahaiguru ahaiguru nobaasa kusiibaho eizooba ryona oriyo nokukacwa karemire. Hati aha joint aha niho okukacwa. Kandi waaba otacwisize aha joint noronda sekatuba oba niyo washarisa ninga akagirita oreba ngu wagushara gye. Obuhabuzi obu nkuheereza abahingi bataahi bangye nokureba ngu ekintu waaza kukikora obe nokikunda. Oba okikunzire, waaba otakikunzire nabwo nikiguma kiri kibi. Nooteeba kureba ngu waaronda omwanya murungi, omuzaabibu tigukuhingwa omu kisharara, niguhingwa aha kashozi. Oreebe ngu waareeberera ekintu nyenkyakare nookiganyurwa okiheereze kikuheereze reero nanka eihanga rigire entunguuka. Oriyo notura aha puroguraamu yaitu kandi ningira ngu twaza kuhumura kakye. Twaruga omu kahumuro nituza kuba nitweyongyerayo kuza aha fakitore. Egi emizabibu nk'oku oriyo noreeba hati ogu tigukahiire gye batugira ngu niguteekwa kusya gukaba at least dark gukagira kara erikwiragura munonga kubaasa kushoromwa then gukaba kuza kukorwamu wine. Nituza kugyenda tureebe nibagukoramu bata wine, nibabaasa kugunyunka bata, naiwe okabaasa ota kuba wogwine okagutungamu kihango, value addition. Twaruga omu kahumuro aka nituza kuba nitwegaitwaho abarikukora wine. Kuruga omu mizabibu egi, oijuke ngu turiyo nitutorana omuhingi ow'omutaano. Guma aha puroguraamu.